Rinugyanan iti PNP Regional Office 1 iti panagbakuna kadag iti PNP dependents. May basar iti report nga nakalap man ni Police Regional Office 1 inanunsyo ni Police Brigadier General Emmanuel B. Peralta, Police Regional Office 1 Regional Director, iti panag-start, wina panagrugi iti vaccination, wina panagbakuna, kadag iti dependents. Nung sa dino, nang rugi iti kinunana iti Kalman, Nobyembre 9, baban mo iti kooperasyon iti Department of Health Regional Office 1, kaniti Locos Training and Regional Medical Center nga naa dito iti Pro 1 Covered Court. Ti Regional Medical and Dental Unit 1 nga dadalwan mo ti Chief ni Police Colonel Josimir Portasio nga dadalwan na iti inokulasyon iti Moderna vaccine kadag iti 262 nga minors nga gidad iti 12 hanggang gana 17. Kinunapay ni Police Brigadier General Peralta nga naiyasayang kata tinasa o nga aktibidad kalpasan nga inanunsyo ti gobyerno dat initial rollout iti banag bakuna kadag iti minor de edad. Yan tangay kinunana ta ti supply iti bakuna kata saanin nga issue pay kaya alan dati kinunanang oportunidad dagiti adu nga tattao nga agpabakuna iti kabitan a panawen kang ronan nga rod kinunana kadag iti education sector nga adati ket mangruginton iti face-to-face classes. Kabayatan na umababot iti 9,908 active Pro 1 personnel, 87.4% wenno 8,660 nga nagitikat fully vaccinated, bayat nga 10.74% wenno kay batugan iti 1,064 iti naka-receive iti initial dose dagitoy. Iti nabatbati nga 1.86% when 184 personnel ket naka-receive damutan nagito iti bakuna ken adan iti comorbidities. Kabayatan na into nabigat ket may sayang katmat dati sa balin man nga batch iti vaccination na dati ket agabalin nga recipients kadagitoy ket iti 280 registered dependents iti regional support unit nga dagitoy ket agidad iti 12 aging gana 17. Bombo MJ Ortiza reporting para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent number 1 iti La Union, Basta Radyo. Boom!